Questo deve prendere il cofano svizzero, sarebbe scaduto. Non abbiamo un premio di appartenenza, ma va bene lo stesso. Ah, attenzione, notiamo che ci sono... I guardi ci sono, Equipaggio numero 50, 10 secondi alla partenza dal Monico, dal Monico, fate corse. Ciao.